Sir. Hey Marc, je te le dis là, laisse le mouvement aller. C'est un cheval, je te le jure, on le voit plus loin. Il y a le côté, je te le jure là, il doit avoir 10 pouces de côté. Il est parti avec le Saint-Deal. Fire Tiger. C'était une attaque foudroyante. Je te le jure, maman. Ça là, c'est un monstre. On va. Check, man. En tout cas, gang, je peux vous dire une chose. On a du plaisir avec notre label ici. Hein? Yes, sir. On est fun à mort. Allez, regardez ça. Et qui est gros. Et qui est gros. Ça va être. Ouf! Il est gros, man. Ouf! Et là, vas-y, à la pâte. Il est plus haut que le mien, celui-là. Oui, hein? D'après moi, là. Yes! C'est malade. Les Saint-Deal. Il prend du lait de pêche BM. C'est pas qu'il est gros. Ah. Hey Marc, quel jeu c'est malade ça là. C'est pas ma rode. C'est moi qui est gros. Ah. C'est bon. Yes, sir. Là-dessus. Oui. Yes, oh. sir. Oh. Ah. Oui, monsieur. Tout un monstre. On le voit pas, il est trop gros. Ok, de même. Ouais. Eh, boy. Oh, yes, sir! As-tu vu le cheval, man? Yes! Hey, lui aussi, il a tout avalé. Regarde, le Saint-Deal 8 pouces. Fire Tiger. Oh! Yes, sir.